Cientos de millones de personas sufren de esto y otros millones ni admiten que lo hacen. Roncar. Este video fue grabado por la esposa para demostrar por qué durante la noche ella no puede dormir. A veces un pequeño empujón detendrá el ronquido. El problema es que es probable que comience a roncar de nuevo y nadie tiene la paciencia para seguir empujando toda la noche. Ahora se creó un nuevo producto para controlar los ronquidos. Se llama Nora y está atento a los ronquidos para darle un pequeño empujoncito antes de que se despierte el cónyuge. Nora realmente escucha el volumen del ronquido que está por debajo de la sensibilidad de su pareja. Así que, antes de que el ronquido aumente para despertarla, Nora empuja suavemente la almohada, lo que a su vez reduce el volumen del ronquido. Se coloca un monitor al lado de la cama para escuchar el ronquido. Al aumentar el volumen, el monitor activa inalámbricamente una mini bomba que infla suavemente un globo debajo de la almohada. Este globo mueve la almohada lo suficiente como para activar los músculos de las vías respiratorias, aquietando el ronquido. Todo esto sucede sin que despierte el roncador o su pareja. Al presente, los creadores de Nora están en medio de su campaña Kickstarter, donde han recaudado $375,000. Miguel Ángel Rivera, Voz de América.